framsóknar og flugvallarvinna. Og ég biðja borgarfulltrúa að senda á skrifstofustjórann bókanir. Forseti, borgarfulltrúar bókum í lið 1. Enn hefur ekki verið sýnt fram á það með fullnægjandi gögnum að hægt sé að loka flugbrautinni þannig að það kom ekki niður á flugöryggi. Það er hins vegar staðreynd að það er ekki nema örfáir dagar síðan brautin sannaði síðast gildi sitt. Mál þetta varðar almannaheill og flugöryggi og því verða vinnubrögðin að vera faglega fullnægjandi við meðferð málsins. Vinnubrögð meirihlutans eru í hrópandi andstöðu við vandaða stjórnsýsluhætti og nýsamþykkta upplýsingastefnu borgarinnar, en þar kemur fram að ákvarðanir þurfa að byggjast á bestu fálegum upplýsingum. Sýna vinnubrögð meirihlutans að það er eitt að samþykkja upplýsingastefnu og annað að framkvæma í samræmi við hana. Nauðsynleg gögn liggja ekki fyrir til að taka upplýsta ákvörðun, en í niðurstöðu Samgöngustofu kemur fram að áhættumat Isavia nái hvorki til áhrif á flugvallakerfi landsins í heild sinni, skipulags almannavarna, áhrif á sjúkraflutninga né fjárhagslega áhrifa á flugrekstur og þurfa að gera sérstakt áhættumat við framkvæmd breytingarinnar komi til þess að ákveðið verði að loka flugbrautinni. Er því bæði órökrétt og óábyrgt að taka flugbraut út af skipulagi, gera ráð fyrir byggingu sem teppa aðflug á flugbrautinu og ætla að loka henni áður en slíkar upplýsingar liggja fyrir. Síðan er það bókun við lið 2. Mikilvægt er að hæfileikar allra séu virkjaðir og réttur allra til virkrar þátttöku sé tryggður. Reykjavíkurborg á sína frumkvæði og ættu stjórnendur borgarinnar að vera hvattir til þess að gefa fötluðum einstaklingum tækifæri til starfa innan borgarkerfisins. Fatlaðir einstaklingar geta reynst verðmætir starfsmenn og geta búið yfir mikilli þekkingu og reynslu eins og sannaðist best á þeim starfsmönnum sem störfuðu við ferðaþjónustu fatlaðra í þjónustu við Strætó BS, en með uppsögn þeirra glataðist mikil þekking á notendur ferðaþjónustunnar og þörfum þeirra auk þess sem þau höfðu skilning og aðstæðum vegna þess að þau voru sjálf í svipaðri stöðu. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur gert grein fyrir bókunum framsóknar og flugvallavinna. Þá er það Björn Blöndal, borgarfulltrúi, sem gerir grein fyrir bókunum borgarfulltrúa meirihlutans. Já, forseti, borgarfulltrúar. Hér er bókun borgarfulltrúa Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata. Vegna fyrsta máls á dagskrá. Deiliskipulag sem nú er samþykkt til auglýsingar er efnislega eins og það sem áður var auglýst. Skipulagið var fellt úr gildi með úrskurði úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála vegna formgalla á málsmeðferð, en efnisleg málsrök hlutu ekki hljómgrunn. Kærenda hlutu ekki hljómgrunn, fyrirgefið. Tillagan var unnin á grundvelli samkomulags borgarstjóra og innanríkisráðherra dagsett 25.10.2013 sem staðfest var af fulltrúum allra flokka í borgarráði á sínum tíma. Skipulagið er í fullu samræmi við gildandi aðalskipulag og allar meginforsendur þess. Eins og hingað til þegar deiliskipulag er fellt úr gildi vegna formgalla er það auglýst á nýjan leik að teknu tilliti til þeirra. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið að gera grein fyrir bókunum meirihlutans og þá er borgarfulltrúi Júlíus Víðir Ingvarsson með bókun frá borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Forseti, fyrir bókunum sem ég les á við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að vísa málinu til borgarráðs, svona svofellt. Það er með ólíkindum að nú þegar úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála hefur fellt deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar úr gildi, skuli höfuðáhersla vera lögð á að ryðja málinu aftur í gegnum borgarkerfið á metraða og án nokkurrar fyrirhyggju. Viðvörunarljósin blikka, en það verður ekki séð að nokkur lærdómur verði dreginn af mistökunum. Að lágmarki hefði átt að tryggja að málsmeðferðin væri ekki lakari en tíðkast almennt fyrir skipulagsmála í Reykjavíkurborg. Af afgreiðslunni og umræðinni hér í borgarstjórn í dag mega borgarfulltrúar reikna með því að deiliskipulagsáætlun Reykjavíkurflugvallar komi aftur til kasta borgarstjórnar vegna mistaka, galla í málsmeðferð eða alvarlegra annmarka. Þetta er fyrri, síðan er það við tillöguna sjálfa, það er að segja setja deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar í auglýsingu. Það er svona. Margt hefur breyst á því ári sem liðið er frá því að tillaga um að auglýsa deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar var samþykkt í umhverfis- og skipulagsráði.
Hópur hagsmunaaðila hefur til dæmis breyst talsverð á þessum tíma og því nauðsynlegt að kynna tillöguna á ný og leita eftir samráði. Nærliggjandi deiliskipulagsáætlunum hefur verið breytt og byggingamagn verið aukið. Mikilvægi sjúkraflugs í Reykjavík hefur aukist á undanförnum árum, meðal annars vegna þess að heilsugæsla á landsbyggðinni hefur dregið saman og ber að líta til þess. Full ástæða er því til að nýta tækifærið og endurmeta deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar sem úrskurðarnefnd auðlinda og umhverfismála hefur nú fellt úr gildi í stað þess að auglýsa það óbreytt eins og borgarfulltrúar og meirihluti flokkanna ákváðu á fundi borgarstjórnar í dag. Rétt er að taka fram að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiddu atkvæði gegn þeirri tillögu og greiddu atkvæði gegn deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar í umhverfis- og skipulagsráði, borgarráði og í borgarstjórn. Enn eitt stjórnsýslu klúður meirihlutans veldur réttar óöryggi og flaustursleg viðbrögð hans við því að úrskurðarnefndin felldi deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar úr gildi gefa ekki tilefni til að ætla að skilaboð úrskurðarnefndarinnar hafi verið tekin alvarlega. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur gert grein fyrir bókunum Sjálfstæðisflokks og þá hefur verið gert grein fyrir, borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir ætlar að gera grein fyrir bókun. Forseti, borgarfulltrúar bókun undir öðrum lið, ég held að annar lið það ekki alveg, já. Mjög mikilvægt er að Reykjavíkurborg sem einn af stærstu atvinnurekendum í Reykjavík gerir sérstakt átak til að auðvelda stjórnendum á vinnustöðum borgarinnar til að ráða fatlað fólk til starfa. Reykjavíkurborg þarf verulega að taka sig á hvað þetta varðar og á að sjá sóma sinn í því að ganga fram með góðu frumkvæði og framfylgja til fulls þeirri stefnumótun sem löngu hefur verið sett. Þátttaka fatlaðs fólks á vinnumarkaði er því miður alltaf lítil og tækifæri á skornum skammti. Því miður sá meirihlutinn í Reykjavík sér ekki fært að samþykkja tillöguna án málalenginga. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið að gera grein fyrir bókun undir öðrum lið og þá hefur verið gert grein fyrir öllum bókunum fundarins og er honum slitið klukkan 19:07.